Хаумығыз қайырлы сағатта мұхтарам милләттәштәр эфирда башқұрттар тапшыруы. Программаны әдірләусі Жади Түркім исіменен студиялahыды Рафиқ Ахмәтшін сәлімләй. Башта темалар тұрғанда қытқаса. Her vakitte min kurulama bir değişmende şugullanmalardı, işler bulmalarda ular uşa avuldu yugaltmalılar deydiler. Олы тарихлы бәләкәй башкорт авылының язмышы. Ниндейдер автордың текстін тулығынса көсеріп қоя алмайбыз. Әлбетте авторлық хукугын хаклайбыз. Башкорт дөньяһы Википедия киңлектәрен байкай. Бuna 491 yıl Совет власы аунаны кыйылып төшті, 91 yılға хәтлем тукталманы репрессия. Сәяси золым шаңдауы. Bütün nemeler tartıp alıp atayım da bitkenden әсейім balı. Ağayım, apayım kalganlar indi. Kalganlar bir kişinin muzağında. Силәбе өлкәһенең Агап районынан язма. Кызыл Паша деген спектакль корган бәләкәй сактагыч. Шундан ни шунда йырлары. Мен аны йырлайм, әсәйем дә утырып йырлайдыр инде. Казакстан башкортлары менән танышабыз. Бұл ауылдың исімінде о келесекке үміт сағыла, әмі әлігі ауылы бөті барусылар исімлігінде. Белорет районының түпкілінде орынлашқан Үмітбай ауылы хақында хүдібіз. Қасандыр оның урамдарындала балалар тауышы көріліп тұрған. Әлейхә яштар ситке ынтыла, көсіп кетеусілер көбейген. Бұл көрініштің сәбәптерін біздің Жади Түркім асықларға тырышты. Үмітбай ауылы сағыштырмаса яш ауыл есепләнә. Олы 1834 елда Бақай ауылынан бөлініп сыққан. Яңа ауылға 181 кешенән торган 12 гаилә күскән. Совет заманында онда урман хуҗалыгы артеле, клуб, медицина пункты, тулы булмаган урта мәктәп эшләй. Бүген авылда уларның бере лә калмаган. Күп өйдәр буш. Авылда 37 кеше исәптә тора. Даими яшәүчеләр унанда адырак. Радик һәм Венера Яныбаевтар авылда яшәй. Перспективаһыҙ авыл уларҙы нимә менән ылыҡтырған? 6 ел элек, тотондык инде. Тәүдә дүрт ат һатып алдык. Бие. Шулар урсый торды. Мана 10 ел эсендә беҙҙең аттар 30-ға барып етте. Ирем был ауылдан булғас шул ҡайттык. Ауыл бөтә башлагас, ауылды күтәрәйек дип яңынан. Шул малайҙарға эш булһын дип шуға ҡайттык инде. Улым юристка укыныла шул. Белоретта эшләнелә ҡайтты әле мана отпускала йөрөй. Бергә шул эшләп йөрөй инде. Татлы ҡалаһында хәрби часть ябылғас, Радик Яныбаев менән ҡатыны медицина хеҙмәткәре Венера эшһеҙ ҡала. Белоретта яки башҡа урында төпләнергә мөмкинлек була. Әммә улы тыуған ауылын һайлай. Тәүҙә йәшелсә үҫтерә. Ҡырыҫ тәбиғәт шарттарында был эш уңышһыҙ тамамлана. Һәм ниһайәт ул ата-бабаларҙың боронғо кәсебе йылҡы үрсетеүгә тотона. Алдаштар вис, малайдар вис, хатындар ярдәм итеп торалар. Бергә бер анадан эшләйбез. Егеттәр булмаһа, может, бөтә күтәрелмәсен шулай итеп. Шул бергә эшләйбез. Үз кеше бездә эшләй, шул эш биргән бедаларга эш хакын түләйбез. Шулай итеп безгә алар ярдәм итәләр, бедаларга ярдәм итәбез. Бик шатбыз. Ата-әсәй бында крестьян ферма хуҗалыгы асып, аттар карый башлаган, күңелле аттар. Аттар ман Хабай йөріп алғанда, яй көндәрі, қышта сана егіп йөрігіңді. Шул өлесейге яқын өтінде өлесей бұл ауылда тоже қарап, тәуді ярдам етіп тұрды, енді хәдір біз өлесей оларға суға ярдам етеді. Күбеһенсә үҙ көсөнә таянып эшләй Яныбаевтар. Быйылға тиклем бесәнде лә ҡул менән сапҡандар. Белорус тракторы хаҡының 40%-на хөкүмәт субсидия бүлгән. Аттар талымһыҙ, аҙ ашай күп тарта тиһәләр ҙә Яныбаевтар йылда 25-30 кәбәне бесән әҙерләй. Яныбаевтар киләсәктә башҡорт тоҡомло бейәләр үрсетеп ҡымыҙ етештерә башларға уйлай. Йыл программа әле менә яңыраҡ менә сыҡты инде. 15-нче йылға тиклем программа семейное животноводчество дигән. Шуға ҡатнашырға менә заявление яҙҙык. Грантта шул грант алып участвовать итергә йөрөбөҙ. 2,5 миллион грантҡа яҙҙык. Шул ат малын үрсетергә инде. Башкирский порода алырға аттарҙы. Егәҙе ауылынан Өмөтбайға тиклем юлда 3 күпер бар. Егәҙе, Тары һәм Шыршылы йылғалар аша сығырға кәрәк. Күперҙәр Совет заманында урман хужалыҡтары ҡарамағанда булған.
хәзер улар ярым емерек хәлдә. Авылдаштары фермерларга зур өмет багалай. Радик булмаһа электр утһыз калыр инек диюлар. Гәрәй кыпсактарның быелгы йыйынын оештыруда авылдың Яныбаевтар араһы. Шул исәптән Радик һәм Венера Яныбаевтар күп көс салган. Мин авылдың халкына дүртнеткән һәр вакытта мин гурулланам. Бер инде эш менән шөгыльләнмәһәләр дә, эшләр булмаһалар да, улар ошо авылды югалтмаганлар дип әйтергә була инде. Үзләренә эш табып, мал менән шөгыльләнәләр. Шуның икенче яктан килгәндә безнең моны бик зур рәхмәт Садик устага. Ана шул менә әле килгәндә һәр күргән күперде күргән булһагыз бит, аны шул күперде шул Садик устының көсе менән төзелде инде. Һабан туйдар, һаумыһыгыз авылдаштар байрамдарын узгарганда Өметбай урамдары янлана. Авыл ошо ердә тәпәй баскан балаларын йыя. Бұл ауыл бүтіп баратып келешмейм. Сөнки ауыл үсә. Шул юл гына юк инде безнең авылда. Юл күпердар матур булһа, яшәргә булыр иде. Яңа гаиләләр, яшь гаиләләр дә бында ынтылыр иде. Чөнки тыныс авылда үзендә матурлап бакса тирән карап яшәһәң, яшәргә була. Өметбайдарның киләсәккә өмете зур. Авылга исем биргән Заурят Ясавул Өметбай Кунакбаев һәм башка ата-бабаларының васаятына тап төшермәй, нигезле хакларга тырышалар. Башкорттың Радик Яныбаев кебек ир-азаматтары булганда үз өйдән торган авылдарыбыз да яңанан күтәрелеп китер. Республика төп дәүләт байрамын билдәләгән көндәрдә бәйләнештә социаль селтәре башкортса эшләй башлана. Интернетта аралашучылар өчен был вакыйганы китап басу машинаһын иҗат итүгә тиңләүчеләр дә табылды шундук. Социаль селтәр интерфейсның тәрҗемәһен ирекмәндәр башкарды. Матди канәгатьлек алу өчен түгел, бушлай. Халкыбыз туган телендә аралашын өчен. Бына башкортса Википедияны төзүче ирекмәндәр дә бит тизтә елдан ашу глобаль селтәрдәге энциклопедияны тулыландырып килә. Улар менән безнең хәбәрчеләр асрашты. Википедия сайты 2001 елда инглиз телендә эшләй башлай. Тиз арала үсешеп, төрле телдәрдәге бүлектәр эле асыла. Бер елдан соң Википедияның башкорт бүлеге булдырыла. Башкортстан дип аталган тәүге мәкалә 2005 елда аноним кулланучы тарафыннан языла. Бар бит инде интернетта Башфорум дигән ресурс, онда бөтен башкорт телендә һөйләшкән кешеләр иң беренче күпләп шунда йыела башланы. Һәм шунда иң беренче булды хылтанма башкорт Википедияны һәм сакыру. Ярдәм итәргә, эшләшергә сакыру күрдем дә һәм башкорт Википедияна кердем, укшаны һәм эшләй башланым. Ул булды 2007 елда. Башкорт дәүләт университетының физика-математика факультетын тамамлаган Ләйсән Википедияның башкорт бүлегенең әүдем катнашучысы. Эштән, гаиләһеннән калган буш вакытын ул ресурсты тулыландыруга, унда ниндәй дә булһа мәкалә язуга арнай. Мин иң беренче фән дигән мәкаләнән башланым. Кердем баш битенә, онда бар ине төрле хылтанмалар һәм фән хылтанмаһы буш ине инде. Һәм шул үземә якын буларак, мин үзем математик фән өлкәһендә эшләгән кеше буларак, нәкъ менә ошо мәкаләне язудан башларга булдым. Был минең беренче ним булды. Һуңнан китте минең телдәр тураһында мәкалә, һуңнан китте минең эсперанто теле менән кызыксынуым, шул өлкәлә эшләрем һәм артабан мин шәхесләр менән кызыксына башланым бит инде. Башкорт Википедияһы ул үзенчәлекле интернет-энциклопедияһы. Теләгән һәркем уны байыту өстендә эшләй ала. Буның өчен интернетка сыгу мөмкинлеге башкорт телен, тарихын һәм милләтебез белән бәйле башка мәгълүматларны белү кирәк. Һәркем ирекле үзе теләгән темага үзе теләгәнчә куя ала, әмма әлбиттә үзенең кагыйдәләре, Википедияның кагыйдәләре бар. Без кемдеңдер, ниндидер авторның текстын тулыгынча күчереп куя алмайбыз. Әлбиттә авторлык хукугын хаклайбыз. Без уның ресурсларын файдаланып, уның хүзләрен файдаланып, без үзебез мәкалә язарга тиешбез. Шуннан без нейтраль фикердә язарга тиешбез. Бүгін башкорт Википедияһында 31 меңгә якын мәкалә бар. Сайтта әүдем эшләүчеләр һаны 30-га якын. Күренекле ямагат эшмәкәре шагыйрә Гүзәл Сиддиқова интернет ресурсты үстерүгә зур өлеш индерә. Башкорт Википедияһының хакимы ролен үтәүче Ырымбур өлкәһендә яшәгән рус егете Вячеслав Черных ялып итә уны был эшкә. Инеп киттем, шунан инде әйтергә кирәк, көн-төн баш көле суңып китте. Башта бигрәк тә үземә ял бирмәйсә мин тәрҗемә итүләргә тотындым, мәкаләләр язуга тотындым.
Был меня шул тиклемдә күңелем рәхәтлек бирәйне. Минем өчен ул тәрҗемә итү гомумән күңел талабы. Иҗат итү икенче күңел талабы. Өченчедән мин яңалык белергә, энциклопедиялар белән эшләргә яратам. Гомумән яңа кешеләрнең язмыштарын, яки ниндәйдер тармактар, ниндәйдер өлкәләге бына шулар белән мин бик кызыксынам. Шуның өчен мин үзем өчен бигрәк тә кызыксынам. Сайтка инүселәр нимә язырга белмәй аптырап калуы ихтимал. Ошо яһәттән 1000 әһәмиятле мәкалә проекты ярдәмгә килә. Унда һәр тел бүлегендә булырга тиешле мәкаләләр исемлеге килтерелә. Һәр кем үзенә якын өлкәне һайлап эшкә тотына ала. Мин төрле өлкәләргә кирип тәрҗемә итүем, онда музыкалы, онда тарихта, онда, мәсәлән, автомобиль сәнәгате, онда математика. Ягъни һәр өлкәлә тәрҗемә иткән вакытта мин телебезнең байлыгына хайран калам. Һәр өлкәнекен дә тәрҗемә итәргә мөмкин. Инде генә кыен, сисеп булмаслык күп тоелган һөйләмнәрне төендәрен сисә осына килеп сыгыш, шул тиклем күңелгә рәхәтлек бирә. Википедия сайтының бүгінгі көндә Вики Хүзлек, Вики Милек, Вики Университет, Метавики, Вики китапхана тигәне бүлектәре лә әүдем эшләй. Онда яңалыктарды күзәтү, китаптарды табу, уку, яңа әсәрләр белән танышу мөмкинлеге бар. Мин үземнең яшьтәшләргә, тиҫтәргә әйтер инем, ул яшьтәгеләргә әйтер инем. Интернетта эшләргә өйрәнергә кирәк. Бу бана шулай үзе өстендә эшләргә яраткан, укырга яраткан кешеләр өчен бик тә кирәк, мөһим дә ул. Һәм шул вакытта мин күрәм, яшьтәр менән эшләргә кирәк. Балаларны интернетка инәләр, яшьтәр интернетка инәләр, теләһә нәмә укыйлар дип куркып утыргансы, үзебезнең улар табырлык, улар укырлык нәмәләр куюыбыз кирәк. Күмәкләгән яу кайтарган ди халык мәкале. Уртак көс менән эшләнгән эш бәрәкәтле булһын. Башкорт Википедияһының киләсәктә милләтебезне бөтә дөньяга танытуы үзебездән тора. 30 октябрь 1991 елдан башлап сәяси золым корбандарын искә алу көне буларак билдәләнә. Был дата Мордовия лагерьларындагы сәяси тоткындардың СССРда алып барылган репрессияларга каршы аслык игълан иткән көненә туры килә. Сәяси корбандардың төвәл исәбе бармы? Киләһе язмабыз репрессияланган Ырымбур башкортлары турында. 1917 елга февраль революциясынан һуңа Башкорт үзәк шураһы Ырымбурда Башкортстан мөхтәриятен игълан итә. Башкортстан хөкүмәте төзелә. Башкорт АССР төзелгәнгә тиклем үк Башкорт хөкүмәтен, Башкорт гаскәрен Ырымбурдар зур кәеф менән күтәреп ала. Граждандар һугышы башланып киткәс, безнең башкортлар Әхмәт Зәки Вәлидин сакыру буенча гаскәргә кушылалар. Менә бүгенге көндә билдәле 90 кантонда яңа Юрмата дигән авыл, Руса Новогумерова дип йөртәләр. Без инде Юрмата дигән авылдан бигрәк күп башкортлар катнашар. Үзләренең аттары белән, менә безнең Иске Гумар авыл башкортлары бигрәк күп катнашалар. Безнең авылда менә парттар һөйләү буенча 200 кенә кеше большевикларның артынан ярып киткәннәр. Калгандар бөтәһле безнең ватаныбыз өчен, Башкортстан өчен. Туқсыран кантоны башкорттары Зәки Вәлидидің эшмәкәрлеген уның фикерләрен хуплай. Уны милли азатлык хәрәкәтендә үзләренең җитәкчесе итеп таный, уга зур таяныс булалар. Иске Гумар авылында Зәки Вәлиди 1917 елның 4-5 апрелендә Гайсин Бәхтегәре бабайның йортында кунып киткән. Авыл карттары был вакыйганы әле лә яхшы хәтерләй. 17 елның декабрь айында безнең Суран елгаһы буенда безнең 2 башкорт полкы, бер казак полкы, Бозаулык ягынан килгән бер Кызыл армия полкын кыйраталар башкортлар. Менә шул яу күрһәтеп тора инде башкортларның ничек үзләренең менә автономия өчен көрәшкәннәр. Менә безнең Иске Гумар авылы, Юрмата авылы башкортлары, Бәвес һәм башка авылдар бигрәк күп Токсаран буенда башкорт авылдары. Аны шулар бөтәһле башкорт гаскәрләренә кушылып, автономия өчен көрәшеп йөриләр. Фәнилиш Булатов узак елдар Ырымбурдагы федераль именлек хезмәте идаралыгында эшләй. Шул елдарда ул нахак бәләләр тагылып язмышлары селпәрәмә килгән байтак якташларының делалары белән таныша. 125 башкорт егетенең исемен асыклай. Ырымбурда Совет власты урынлаша, шул көндән башлана репрессия. Шул көндән. Буна дөрт әйткәндә 91 ел Совет власты аунаны
құйылып төшті, 91 елға хәтлем тукталман ул репрессия. Нисек тормышка ашырылган хөкемгә тарттырулар. Бүгінгі көндә битинде билдәле, бүтә кешеләр белә. Алдан ук енәят эше әзерләнгән була бит инде. Ул кеше белмәгәндә ул аңа енәят эше әзерләнгәнен. Уны өенә килеп кулгалгандар, шуның төрмәгә алып киткәндар. Унда менә шул әзер эште кулына тоттыргандар да әйткәннәр. Монда язылган, һин ней Совет властының душманы, һин троцкист, һин контрреволюционер, кул куй. Протоколдың артына. Әлбәттә, берәүдә кул куймаган. Ул үзенең гаебен кем таныһын, гаепһез кеше. Тик улар кыйнап, тукмап, типкеләп, язалап, шул кулды куйдырырга мәҗбүр иткәннәр. Инде кулды куйгас, суд иткәннәр инде, суд булган тройка, күбенсә тройка. Үз кеше, ягъни тройка хөкем иткәндәрде судка алып бармагандар. Офицер дөйем исемлекте кыскырып укыгандан һоң фальсификацияланган суд хөкеме игълан ителгән. Ә хөкем күбенсә төн караңгылыгында тормышка ашырылган. Ана военная коллегия инде явапка тартырган зур кешеләрдә инде, түрәләрдә. Райком партия, райисполком, обком партияларын кешеләрдә, профессорларда явапка тартыргандар. Улар бөтәле атылган. Тройкаларның примерно 70% атылган дип әйтергә була, 30% хөкемгә хөрмәгә бергәндәр, төрмәләргә, колонияларга бергәндәр. Биләмәһе буенча Рәсәйдә иң зур төбәктең береһе Ырымбурда хөкем ителгәндәрде әлеге вакыттагы федераль именлек хезмәте идаралыгының ихатаһында аткандар һәм Урал елгаһы аръягына алып барып тугандар каберлегендә ерләгәннәр. Ундай хөкем урындары һәм тугандар каберлеге бөтә Рәсәй буйлап һибелгән. Сәяси корбандардың, уларның караусыз калган балалары һәм гаиләләренең аклангандардың исемлекләрен асыклау буенча Рәсәй төбәкләрендә байтак эшләр башкарыла. Миллионлаган исемнәрне билдәләгән том-том хәтер китаплары белешмә мәгълүмат нәшер ителде. Әмма уларның һәммәнең осына сыгарлык түгел. Шуларның береһе менән безнең иҗади төркемдә очрашты. Ваше заявление рассмотрено, организованы проверка, установлено, что МВД Республики Башкортостан архивных материалов о раскулачивании и выселении вашей семьи нет. Сведений о судимости Сагадатова не обнаружено. Маһира Хөснетдинова именлек хезмәте даирәләренә язган мөрәҗәгатенә шунда җавап ала. Уның атаһы Набиялил районы Әбделмәмбәт авылына тәүге мәсҗид һалган указлы мулланың улы булган өчен кулга алалар һәм 6 елга хөкем итәләр. Бөтенләмәләр тартып алып, атайым да киткәндәр. Әсәйем балы. Ағайым, апайым қалғандар енді. Қалғандар бір кішінің музейінде тұрғандар. Шулар әсәйім тілеп кетерге болғас, ол қасып қалған. Әлмұхаммед жағына кеткен әлі шында қасып жүрген енді. Балаларын қалдырып, балалары кішілерде онда-мында жүргендер. Маһира Хөснетдинова атаһы ягынан да, әсәһе ягынан да укымышлы заттардан. Әсәйем ягынан енді, аның атаһы тоже мулла булган. Әлмөхәммәд тә мулла булган, ул аның мәдрәсәһе булган, ул яшь малайларны укыткан. Шул мәдрәсәлә мин атайым укыган. Ул мулланың Мөхәммәдия олатайларында, аның кызы Шәрәфиниса әсәй. Шуннан алар кыдалашкандар да, теге атайымдын атаһы инде Абдрахман әйтә икән. Мөхәммәдия миңа кыдыңды бир улыма. Шуан әсәйемді алғандар алар келін етіп. Кара золым башланыр алдынан гына вафат булган мулланың 70 яшьлек әбәйен дә кулга алудан тартынмай улсак та власть органдары. Өләсәйемді кеткәндәр Сибиргә куып. Атайымды бір якка, өләсәйемді бір якка. Абдуллахат агай ул тоже бик укыган булган. Әдерәк урыс телендә белгән инде. Ул касып өлгергән. Магнит только организовывать барганда, килеп анда ул инженер булып эшләй баштаган. Аны тагы берәү күреп кал, монда мулла балаһы монда йөри, аныла нитергә кирәк, ебәргә кирәк. Ул каскан тоже Сибир ягына. Шунда Сибир ягына өләсәмде әллә кайдан табып алып, кайтып килде ул өләсәйемде. Анда ти барып бер урыктарды мис башында утыра иде. Шунан кайткан өләсәйемде.
Әмма Шәмсе Кәмәр әбейгәле Беломор канал төзелешендә хөкем йылдарын тултырып кайткан улына ла тауган яктарында тыныс яшәү бәхете татымай. 37 елда мин тугас, моны тагы анда башка дошмандар була бит инде. Бер кеше әйтә икән, мына мулла балаһы кайтып килде, аны тагы ибәрергә кирәк. Маһира апайдың атаһы Габделкабир был юлы тауган төягенән мәңгелеккә сыгып китергә мәҗбүр була. Тәүдә Силәбе өлкәһенең Кызыл районында яшәйдер. Хугыш осырында хезмәт армияһында һаулыгын какшаткан гаилә башлыгы озак яшәмәй, вафат була. Маһира апайдарҙы шул ук тауган авылынан ҡыуылған атаһының бер туғаны һыйындыра. Улар Агап ауылында яшәй башлай. Апайым, агайым, мин, әсәйем, Мират, вот 5 апайымдан шу улы бар ине. Килдек шулардан землянкада тордык бергә. Маһира апайдың яҙмышы ире Ғабдулла ағайҙың яҙмышына бик оҡшаш. Ҡыйырһытылған, кәмһетелгән, әммә рухтары һынмаған 2 йәш кеше Магнитогорск ҡалаһында осраша, ғаилә ҡора. Күптәргә өлгө булып йәшәй улар. В палатке жила 2 семьи. Нары с одной стороны, с другой стороны. И была, значит, печь, где они готовили себе обогрев. И это, значит, дрова и уголь давали по норме. А кроме того, в этом был комендант. И была рота охраны. Утром всех поднимали, становились в строй и определяли работу. Работали все. Только не работали люди, старики и старухи. Бер көндө байрам кеүек итеп хәтерләй Ғабдулла ағай. 25 марта 48 года. Вот до 25 марта охрану коменданта убрали уже. Уже мы были свободны, могли ходить, а до этого все были мы как заключенные. 20 буаттың 90-нчы йылдарында золым ҡорбандары аҡланып, тартып алынған мөлкәт хаҡын түләү тураһында ҡарар сыҡҡас, Ғабдулла ағай ҙа именлек хеҙмәтенә мөрәжәғәт итә. Черняев, председатель комиссии, вот ответ его: вам не положено. Положено, потому что глава семейства был дед Кашафуддин. Нам на все отказали. Мы, значит, ничего не получили. Береһе атаһының исемен аҡлаған, икенсеһе атаһы мөлкәтенә хоҡуғын тергеҙ алмаған. Тарихта ҡара золом тип аталған хәтәр замандың шаһиттары улар. Һуңғы йылдарда Рәсәйҙең төрлө төбәктәрендә һәм сит илдәрҙә лә Башҡортостан Республикаһының мәҙәни һәм иҡтисади көндәрен уҙғарыу йылыға әйләнде. Был саралар халҡыбыҙ мәҙәниәтенә ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Ҡаҙағстандың баш ҡалаһы Астанала Башҡортостан Республикаһы көндәре сиктәрендә Башҡорт дәүләт академия драма театры сығыш яһана. Астанаға театр ҡырғыҙ классигы Сыңғыҙ Айтматовтың «Аҡ пароход» исемле пьесаһы буйынса әҙерләнгән спектаклде алып килде. Тамашасылар араһында әлбиттә Башҡортостан ҡунаҡтары менән бер рәттән ҡасандыр республикабыҙҙан сығып ҡаҙаҡ ерендә төпләнгән яҡташтарыбыҙ да күп ине. Маһирҙар дигән апайым әйткән, без Йәнсура районынан 8 Башҡорттың иң аҫылынан аҫыл ҡыҙҙары сығып, ошо Ҡаҙағстанға килеп сыҡтыҡ дип һөйләгән ине. Менә бөтөнөһөн дә таралып йәшәнеләр инде. Шулай итеп, минең атайым белән әсәйем дә шунда килеп, монда осрашҡаннар. Шулай итеп, ҡауышҡандар инде. Роза Биктимерованың атаһы Йәнсура районы Байдәүләт, әсәһе Мең башҡорты, Әлшәй районының Һарайлы ауылынан. Илемде һағынһамы башҡорт классиктарының әҫәрҙәрен уҡыйым. Туған телде онотмаҫ өсөн әҫәрҙәр ярҙам итә ти ул. 2 улы ла башҡорт мәҙәниәте менән яҡшы таныш. Башҡортостанды бик һағынабыҙ инде. Үҙебеҙҙең яҡҡа һеңлем йышыраҡ бара, ә мин үкенескә ҡаршы һирәк барам инде. Менә әйтәм бит, менә 2 улым бар минем. Бәләкәйҙән шуларда шул Башҡортостан турында һөйләп, Башҡортостан матурлыҡтары турында беҙҙең үҙ телебеҙҙә һөйләшеп йөрөп, аларҙың да күңеленә шундай тойғолар һеңдергәнмендер инде. Һәр ваҡыт әйтәләр, беҙ үҫкәс өйләнергә Башҡортостанға барабыҙ дип әйтәләр ине. Мәҙәни саралар, һабан туйҙар, милли йырҙар һәм бейеүҙәрҙән торған концерт программалары, спектакльдәр халыҡты ойоштора. Күптәр үҙ милләте һәм халҡы өсөн ғорурлыҡ тойғоһо кисерәләр. Тамашасы спектакльде бик йылы ҡабул итте. Үкенескә ҡаршы хәҙер бик һирәк киләләр инде беҙҙең артистлар. Менә бүгөнгө прямо шул хәтлем ҡыуаныслы байрам булды инде. Әйтәм бит, менә күңелләр елкенеп, бөтөн нине тетрәтте йөрәкте. Әйҙә үҙ телеңде тыңлап, күҙгә йәш тығыла инде.
Төрле сәбәптәр менән тауган иленнән сығып киткән милләттәшләребез бүген балалары ияндәре тауган ерләрҙе ташлап ҡайтала алмай. Үҙ яғыма ҡайтһам, ергә ятып, тыңлар инем үлән үҫкәнен дип йырлайһың бит инде, илай. Ишнан теге Ҡыҙыл Паша дигән спектакльне ҡарағайным бәләкәй саҡтан еще. Шундан ни, шунда йырлары. Мин аны йырлайым, әсәйем дә утырып илайҙыр ине. Анда барһаң, был яҡлар һағындыра бит инде. Елдәре, ҡояш йылыһы, бала саҡта ялан аяҡ, шул шәрләрҙән йүгереп йөрөгән ваҡытлар һағындыра. Ҡайҙа ғына йәшәһәң дә, тыуған илеңде, телеңде онотмай йәшәү мөһим. Ҡаҙағстан башҡорттары башҡортлоғон онотмай, күп милләтле Астана ҡалаһында лайыҡлы тормош көтә. Башҡорттар тапшырыуының электрон архивын www.tv-һәҙәғәрбә.ру сайтында табырға мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өсөн телефон 251-73-92. Беҙҙең менән Skype элемтәгә сығыу форсаты ла бар. Уның адресы Башҡорттар һыҙыҡ ТВ. Әлегә тапшырыу тамам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.